Cyfrifiadur wedi bod ar y sgrin yn mynd ar arfer, gwrs Cymru wythnos hanner tymor. Fydd ddim cwrgweddi nos Fawrth, ond mae'r dylithodd yn parhau gyda Gwyn a Zoom nosiau. Ond dim clybiau wedyn digwydd. Yn sy'n nesaf, ni'n disgwyl John Aron yma i gymryd yr oedfa'r bore a'r hwyr o stiw. Ni wedi diolch i ti o ddiwyntad am cyfarfod yma nawr, am y cyfle yma nawr i ni